Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Hunphun Luira Phanit mayonda Tangkhul reisang haksang khavai kaphā khangachei khuikharāli Hunphunna thānkhavai former MLA Alfred K Arthur na kasat haira. Ngashan mashimān khavai sāphalungra kaji MLA Ram Muivah na kasat haira. Kamjong District li National Road Safety Week mayon haira, Sub Division li campaign khuikā haira. Phungchamli MP Lorho Pfoze na Shimreishang Maitomphi Park wui shade tharkat kāmi haira. NB Lorho eina MLA Ram Muivah na Ukhrulli Hotrishan kaho brand launch sāmi haira. Leikhyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringphawon Zimik ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. 2024 Hunphun Luira Phanit maholāk eina haophok haira, ngashan hi pangshapna kachi hina tuikui sāda Hunphun Hangu Wungnaona yangkhami azingli Hunphun Katamnao Longna makhokmida Hunphun Luira Phanit Mission Ground alungtang Ukhrulli mayondalei. Ayāwui ranili 44 Ukhrul Assembly Constituency wui MLA sākasā Alfred Kanngam Arthur na maso sāda vāzanga, Kamjong District wui CMO Doctor Lucy Shaiza na khayāwo kala Hunphun Shanao Longwui President Timwan L Shimray na special guest sāda vāzanga. Alfred Kanngam Arthur na khamatuili Tangkhul community reisang haksang khavai rida Hunphunnaona sāmi kahai ot ngarut khuimi kahai phaningungda aja Hunphunnaona khi ot ngarut khuili khala kajila khangahān sāya. Hunphun hina Tangkhulwui vang awor shimphun ayor ram ngasāya. Hunphun tui hila Tangkhulwui official dialect sāda saikorana accept sāya. Chithāda sāda Hunphunna yaruili responsibility leiya kaji hāngsanga. Kharam kateiwui eina rākapam Hunphunli kaikhana ningaishat eina khaminaoda matui kakhuili makhamayā phongshokda Hunphunli khaminaoda maleimana kaji saikorawui vangna kajila machansanga. Hunphun hi shitkasang, leikashi khokha kasā kala katam kashi shokkhavai apam ngasāki kajina. Hunphun kathā khaung khareyana shongza mathānra akha Tangkhulwui future mungtāmara kaji Alfred na ningkakharik phongshoka. Tangkhulwui vang phākhamei atam khuirākhavai khangachei khuikharāli Hunphunli thānngasakngailāka da Alfred na kasatsanga. Kamjong CMO Doctor Lucy Shaiza na khamatuili phanit khamayon hiwui mangā eina Hunphun shanaoli empower sākhavai kasatsanga. Society li kashok kazangwui sharuk kakhuili shanao mayarnao makhaila ngaraichāda khuikapai lengsakkhavai phanit khamayon hili Hunphun shanao sanli empower kasā atamla ngasāranu da CMO china hāngsanga. Nishariwui zakkashi shokta khaleiwui ningkakharikla phongshokda ithumna kateiwui eina kaphā chi tamkhuida ithumwui vang maphāki kaji atsak avat chihosa da khayāwo china kasatsanga. Hunphunwo HA Khayaiwona khamatuili kahāng Luira Phanit hi Hunphunwui hakmeithui sangmeithui kaji phanit akha ngasāya. Ajakumwui phanit khamayonli zangda khaleibingna kashap mathāmeithui kaji hotnangarokda kakhalat leilāk kahai phanit khamayon ngasāranu da HA Khayaiwona hāngsanga. Chieina ngasoda saikorali heiun ungmeiranu kaji Hunphunnaona hāngchiphunna. Hunphun Luira Phanit haokaphok rani chili AS Nathan Chairman, Tangkhul Naga Zingsho, Zingtun, Aze kala Ado Longphangwui minganingbingla vāzanga. Kazip chili ramnaobingna khamahon, thingreira khangakhun, khangatuk, rai khangathat kala theimachi paimachi ngahān hikathāthāli sharuk khuingaroka. 2024 Hunphun Luira Phanitwui khamahon pheichak ngahānli Kasomtangna yuihaira, Luiyainaotangna kakhaneli zanga. Theimachi paimachi mathāmeikap kala ayur paimeikap kaji ngahānli Kasomtangwui Pamso Zingkhaina khayui samphanga, ana theimachi paimachi ayur 251 khuirāchitheiya. Kakhaneli Awungtangwui Mariam Rakuina ayur 175, kala Kashungtangwui Chanyangla Kashungna theimachi paimachi yur 140 khuirāda kakathumali zanga. Hunphun Luira Phanit ayāwui ranili Ukhrul MLA Ram Muivahna masowo, DC Kengu Zuringlana khayāwo sāda vāzanga, SP Ningshen, Vashum, Ukhrulwui SP, ZEO, former ADC members, BOs, DLOs, Ukhrul Hunphun Execution Council members bingla vāngaruma. MLA Ram Muivahna Luira Phanit khamayonwui aman kasak phongkashok eina ngasoda achālakha awo ayi ngarāna phanit chi zimiksho 12 thang mayonsai kaji hāngsanga. Miyur jatyur ngateiteidawui ngashan ngasungda pan khangarum okathui thili ithumwui shanglāk kahai ngashan hi mashimān ngasak khavai kasā darkar sāshun haira, ngashan khamayon machat ngasak phalungmara da Muivahna kasatsanga. Aruihon ngalei kateiwui ngashan shukhuida kharing kharak manatrom khalei chi chāngchāda mahaiakha ithumwui ngashan shimān haipaishina kaji hāngsanga. Ngashan khavang kakhui eina ngasoda leikhayā mirin khuirā khavai ot pangda kasā ningkasang kala entrepreneurship hina khangachei khuirāra da MLA Muivahna kazumsanga. Kamjong District li National Road Safety Week mayonda ngarān ngaye ngateiteida khuikā haira. District Administration na Raizan Katamnao Long RKL li ngasoda subdivision bingli road safety campaigns khuikā haira. Katamnaobingwui vang road safety li ngasungda District Headquarter li painting ngahānla rungmiya. Kamjong District wui National Road Safety Campaign hapta akha mayonrāda achahon Kamjong DHQ Town Hall li kupsanga. Ranye chili Kamjong DC Rangnameirang Peter na maso sāda vāzanga, katamnao shāshāna vāngaruma. Ranye chiwui resource person RKL President Yurepam Shadang, Chatsat PS OC James A Shimray, kala IRAD Project DRM Leishingam Keishing athumna sāmiya. Athumna shongfali kazat gari kathaoli safe sākhavai maram, traffic rules sāran masāran kala statutory provisions ngateiteida phaichitheiya. Kamjong DC Rangnameirang Peter na National Road Safety Week khamayonli kazangbingli mayākhangai phongshokda road safety wui kankhana mi kateilila hāngchithei maron khavai kasatsanga. Kamjongwui DC eina SDO na painting ngahānwui saman mishoka. Seniors category wui Compassion Christian High School wui Ngachanneo Chadangna yuihao, junior category li Kamjong Higher Secondary School wui Ringmi Malungna khayuiyang sāya. Road safety ranye chi Town Hall Kamjongwui eina Chatsat PS Gate vāshungda rally kala road show sāda kupsanga. Rally kazat atamli DC eina SDO china gari kathaonaobingli khangahān samphangda khaung khavā kasā saikora traffic rules kala road safety measures shurkhavai kasatsanga. Phungcham Luira Phanit aya kupsang haira, kupkasang ranyeli Manipur Outer Lok Sabha MP Dr. Lorho S Forzena maso sāda vāzangda Ukhrul NPF unit kathānabingla ngaso vāya. MP Lorhona Luira Phanit zangkakhuiwui ringkaphā phongkashok eina ngasoda Phungcham kachi hi rameithui kachi kha akha khangasāwui khararchanla hānga. Phungcham Luira Phanitli haola pheichak kasā Lorhona ningyāng unglāk eina theikhuida aramnaobingli tamchithei khangai phongshoka. Luirali ngasungda mirinlila kaphā yaosangakha kaphā hatkhuira kachi MP Lorho Forzena hānga. Naga scholars ngachaili Dr. Horam Longna khareili kazang theilaga ringkaphā phongshokda chi awo ayina kaphā yaosangmihai kasāwui vangna da Lorhona hāngsanga. Chingaiwui MLA khare Peter Pheireina kachila shālaga ringphālāka da Lorhona hāngsanga. Luira Phanit ranyewui thili MP Lorhona Shimreishang Maitomphi Park wui shed tharkat kāmihaira. Shed chi MP Lorhona ngachon khami zangda kasemna. Ukhrulli khalei Career Pathfinder na makhokmida katamnaobingwui vang Gateway to Competitive Exams, GCE Scholarship Test rungmihaira. Test sālaga kapangkakhuibingli India wui competitive exams ngateiteidali ngahānkhavai khangarānli katommiki kachina. Exam chili Ukhrulwui katamnao 600 shikhana sharuk khuiya. Sāda khalei hi Career Pathfinder na productive officers thingkha semkhuikhavai zingkum 10wui project ngarānda khaleina. Hotkhanā kathem pangda khalei thot hili competitive exams wui vang khangarān high school wui eina haophokki kachina. Ithumwuili zatnāda khalei graduation wui thi mangli hotkhanāna kaphā mangasāmana kachiwui ning phaning eina katamnaobingli thakmeida ngarānmikhavai kasāna. Career Pathfinder na zingkum 10wui alungli IAS, IPS, IRS, doctors, engineers, bankers, hikathāthā officers thingkha semkhuikhavai sāra. Scholarship samkaphangbingli competitive exams khangarānli sāran theiran saikora yangsangmira. Test chi classes 5 wui eina atumbingwui vang class athishurda rungmiya. Scholarship chili zingkum akhawui free career guidance and Counseling Program, Free Monthly Interaction Program, General Mental Ability, Quantitative Aptitude wui class kachāngwui khanaowa Friday li rungmimi jira, Computer Course CCC, NIELIT, Soft Skills Course kala Spoken English and Personality Development Course hibing hili 25% fee concession leira da hāngda Career Pathfinder wui Program Coordinator na kahāng. Ili Shimreingam A Shimrei hoi, i Puiwui einana, Gateway to Competitive Exam sāda khalei ili impressive sālāka, avāvabingnala katamnaobingnala hiyākha tanap kasā hi theilaga ningyāng unglāka. Kala hi matailāk eina ithumwui alungli, high school level li tamda leilaga naoshinaobing kachungana avāvabingna hi mamiramana jila. Athumna tamkālaga after class 10 wui thili athumna JF, thāda BA katam atam tharan, competitive wui exam hi ning azanglaga chili preparation kasā chi huināda thei. Kha aja hithāda class 5 eina haophoklaga 10 wui alungli sāmida khalei hi competitive exam wui, kathāda exam hi mira kaji aja hili exam sāda khalei hili ngarai kaja chiwui technique ara chieina exam hi conduct sāmida khaleina. Thāda hi every year hithāda conduct sāvāki leilei, iwui leikashiya ngashitmeikap kaji ngasotnao Peace Moon na aja hithāda sāda khalei hi, zingkum tharāwui plan sāda khalei hi, after 10 years wui thiliva ithum Tangkhulwui alunglila akhava kachungkha shokhaolupai kaji shitkasang kachān lei. Tangkhul luiramli entrepreneurship pheikar kakhui chitheiluishitda Hotrition kaho brand kathar Ukhrulli haophok haira. Hotrition chi aya MP Dr. Lorho Pfoze eina MLA Ram Muivahna launch sāmiya. Launch kasā Rani Credit Union wui Conference Hall Phungreitang West li khuikāya. Agro Food Company Hotrition hi Dr. Ranreiphi Phungchamnaona haophokda atheira fruit wine kasem brand na. 13 Fitness Model World Championship wui silver medalist Solimla Jajona Hotrition wui brand ambassador sāmida lei. Launch rani chili pastors bing, Credit Union wui board members bingla vāzanga. MP Lorhona kahāng ithumna lairik tamda themkahai tharan otpam samkaphangna katang ngasāya. Kha entrepreneur wui vang reikasang limit maleimana, reisang khangai eina tangda reisangpaiya. Kala ithumna kasāsā saikora Varewui ming tekmatei khavai sāsa da MP china hāngsanga. Hotrition haophok kahaili mayākhangai phongshokda MP Dr. Lorho eina MLA Ram Muivahna Hotrition wui akhavava Dr. Ranreiphi Phungchamnaoli lupā eina khangachon miya. Naoshinaobingli ngākmi khavai Manipurli policy draft approve sāmi khavai MCPCR na state sorkarli pohaira. Manipur Commission for Protection of Child Rights, MCPCR Chairperson Keisham Pradeep Kumar na kahāng, Manipur State Policy for Children 2020 wui draft chi rot khamarat kashok atamwui vangla ngasungda semshok kahaina. MCPCR eina Samagra Shiksha Manipur na achahon Child Rights and Education wui vang ot kasāli kazang stakeholders bingli workshop rungmida Chairperson Keisham Pradeep Kumar na kahāng, conflict hina naoshinaobingli sāzada khalei hi policy chiwui mangā eina yangsangmipaiya. Rot khamaratwui eina shim chihoda apam ngateiteidali ngayin zatda khalei displaced mibingwui akhum hangmativa naoshinaona da chairman china hānga. Rai thāda conflicts kashok tharan shanaosan eina naoshinaoli attack masāpaimana kaji saikorana phaptārana, athumli attack kasā tharan war crime ngasā kahaina da hāngsanga. Social Welfare Department Director Uttam na kahāng, draft kasem committee li akhashida ngasopam hailaga draft policy chi sorkarli misang haora. Khaung ngak khavai da village volunteers kasemlila naoshinao zingkum 18wui azingli, azingbing chili mazang ngasak khavai Director china hāngsanga. Supreme Court na kahāng thāda worshim kachida Crisis Intervention Centre haimi khavaila Social Welfare Department china machānsanga. Katamnaoli transfer certificate khami tharan Education Department eina school authorities na detail khuikapai khuilu. Kala state kanshokta shoktamra chiakha Social Welfare Department la maningakha Child Welfare Committee li paomilu da Director china hānga. Kala state kateilila naongarā katam kashiwui vang chihoshokra chiakha verification sārifulu da hāngsanga. Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF na Churachandpur SP eina DC li kashamda Head Constable li suspend kasā revoke sākhavai kasir haira. Tarik 15 thang security forces na mi khanili kapkathat kala mi 25 sākaza otshot chili ITLF na Churachandpur SP kathar Shivananda Surve kala DCS Tharun Kumar li phenhaira. Otshot chi Kukinao Head Constable akhali suspend kasāwui eina protest sāda yarui ashang eina SP wui office li vārot khamaratli security na kapkashokna. Head Constable china armed miscreant la militants li ngasoda kapamwui video khangayaowui eina suspend kasāna. High ranking official sāda SP eina DC na conflict hiwui maram kala ground li kayākha sensitive sākhala theilala khangamu khangashao rot khamarat mashok khavai anina masāthuwa da forum china hānga. Shivanand Surve eina S Tharun Kumar li Chief Minister N Biren Singh na Churachandpur rot marat khavai kahaina da forum china phenhaira. Indigenous Tribal Leaders Forum na khangavao kashokli Head Constable Siamlal Paul li suspend kasā kathākwui lungli khuishok phalungra kala SP eina DC pung 24wui alungli district wui eina thui phalungra chi kahaina. Pung 24wui alungli suspension cancel masāmila SP eina DC district machihoakha government office saikora shungmihaora kala kashokshok saikora SP china SP eina DC na phungra da ITLF na kapishoka. DC eina SP wui mahut Union Territory cadres Kuki-Zo community wui mina shinra, kala security forces na sāthat kahai, sāthat kahaiwui legal procedures zatphok haira da hānga. Tarik 15 ngayā thikahaibing Kuki-Zo murders sāda khuira, kala sorkarwui eina zatran procedure la agreement leikahai thili phum chifa khuikāmira chidalei. Civilian li kakapli kazang security forces personnel saikorawui tungli enquiry leida ainwui azingli tandi miphalungra, kala athumwui MLAs bingna sorkarli khangasanli zangra chihaira. 15 February 2024 hi public uprising kala security forces na sākathat machut sāda The Wall of Remembrance Massacre hora da forum china kapishoka. Pao samkaphang thākha Deputy Commissioner S Tharun Kumar eina SP Shivanand Surve district chiwui eina shokhaira. Lākhavak Manipur sorkarna bureaucrat 46wui ot kasā pam ngacheimihaira. Manipur sorkar Joint Secretary Bhavananda Sharma na Friday thang chizi khami kashokli MC, SDC officers 46wui posting ngacheimihaira. Aruirui Churachandpurli Deputy Commissioner of Taxes sāda khalei MCS T Kamunlal Simteli DC Churachandpurwuili zangngasak haira. Political parties bingli aming machitheila donations mikhangasak electoral bond scheme chi constitutional masāmana da Supreme Court na tuitak tāmihaira. Electoral bonds hi Modi sorkarna political funding transparent sāmei khavai da 2018 kum haokaphokna. Kha transparency khuirāki kachi mahut ngathum ngathāda corporate bingna sorkarli khangachei khuirā khavai kasā apong khami ngasāhaowa. Scheme chi democracy thikhavai kasāna da challenge kasā Supreme Court li pokai, maram chi judge phangāwui constitution bench na yangsangmida electoral bonds chi ruichumnaobingna sorkarwui information theiran mashunli mashurmana da mazatnapaimara chihaira. Chief Justice of India DY Chandrachud na kahāng Right to Information, RTI law hi state affairs mang maningla yarui rinli sharuk khuikhavai information lila ziya. Political parties hi electoral process wui khamataiya akai sāda political parties li khipāna kathāda fund mikhala kachi khanmet khamiwui tuitak katāli kankhana akhana kachi CJI na hānga. Scheme chi mazatnaluipaimara da bonds mamishokli khavai State Bank of India, SBI li chizimihaira. Scheme haokaphokwui eina semkahai, lokahai electoral bonds khipāna lo, kala political party khipāna redeem sā, encash sā kachi maram saikora Election Commission li hapta akhawui alungli misanglo da kasohaira. Election Commission nala information chi website li rākhara mayo kachāng sangphalungra da SC na tāmihaira. Electoral bond leikasā chiwui mangā eina richumnao kala firms corporate na political parties li athumwui zakmai la aming machut maphongmila lupā mikapaina. Kha sorkarna identity machitheimana kachila mamashungthuwa kaja donation wui vang electoral bonds kakhuiya kala khamiyawui record SBI wuili leida saikorana trace sāpaisāya. Scheme haokaphokwui eina electoral bonds lupā 160 billion mankada yorhaira. Bonds wui eina katong chi kachunga BJP li vāda 57% ashiwui ngasāya, 10% na main opposition Congress Party li vāya da hānga. Electoral bond ngasan khavai tuitak kasā hi ngalei hiwui ungmung rin, yarui rinli khamataiya khangachei khuikharā ngasāya. SC chi chizi khamili shurda Election Commission na electoral bond saikorawui kashok kazang chithei khami tharan India li mi, company, corporate firm kachipana khi political party li lupā kayākha donation vāhairasā kaji ngarakrik yaruina theipaiki kajina. Chi theikahai tharan zatrā kahai sorkarwui pheikar kaja governance la policy li khangachei khuirā kahai saikora corporate ngateiteidawui vang tongkhavai sāsāka, kathākhala hikathāthā ningrak masākhuipaiki kajina. Indo-Myanmar wui Free Movement Regime, FMR, maleilui khavai tuitak katā chi repeal sāmi khavai North East wui tribal organization ngateiteidana khokha sāda Prime Minister Narendra Modi li kapivāhaira. FMR makhuithuimi khavai khangakao chi Manipur, Assam, Mizoram kala Nagaland wui tribal longnaobing zangda Nagaland Indigenous Peoples Forum, NIPF na Dimapur li tarik 16 thang kazip makhokmiya. Chili vākazang organizations bing chi Kuki Inpi Manipur, Zo Reunification Organization Mizoram, Kuki Inpi Nagaland, Indigenous Peoples of Mungdungchung Kham Assam, North East India, Manipur Naga Youth Organization, Nagaland GB Federation, Nagaland Tribes Council, Eastern Nagaland People's Organization, Senior Citizens Association Nagaland, United Naga Tribes Association on Border Areas, Project Constitutional Justice, The Naga Rising, Chakhroma Youth Organization hibing hila zanga. Political parties NPF, NDPP kala RPP wui mibingla former diplomat Gautam Mukhopadhyay, former MP C Apok Jamir, NPF MLA Kuzholuzo Nienu, former bureaucrat KK Sema athumla kazip chili vāzanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Hunphun Luira Phanit mayonda Tangkhul reisang haksang khavai kaphā khangachei khuikharāli Hunphunna thānkhavai former MLA Alfred K Arthur na kasat haira. Ngashan mashimān khavai sāphalungra kaji MLA Ram Muivahna kasat haira. Kamjong District li National Road Safety Week mayon haira, Sub Division li campaign khuikā haira. Phungchamli MP Lorho Fozei na Shimreishang Maitomphi Park wui shade tharkat kāmi haira. MP Lorho eina MLA Ram Muivahna Ukhrulli Hotrishan kaho brand launch sāmi haira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.